O, laengz zingh oc. Tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz jiex zorqv yie taux ih muonz lomh nzoih juangc jienv cuotv dienx taaih. Zinh nyei bou Kai Fu fin-saeng, Guei Sen fin-saeng, maaih Li, maaih Naaic, mv buatc Wuonh Sen dingx laaih mingh haaix mi'aqv orv. Ih muonz longc hnyouv haic yie mbuo aengx zipv yietc dauh siang-bou bieqc yie mbuo nyei guanh daaih se zinh nyei bou Zanc Fin fin-saeng. Ndaangc jiex daaih yietc norm leiz-baaix maaih zinh nyei bou Yauh Fuqv fin-saeng bieqc daaih nqemh yie mbuo mienh lunx nyei dienx taaih. Ih muonz yaac maaih zinh nyei bou Zanc Fin fin-saeng nqemh yie mbuo mienh lunx nyei dienx taaih, zipv waac bieqc daaih. Hnangv naaiv nor zoux bun yie mbuo mienh lunx nyei dienx taaih gauh maaih jaax-zinh. Laengz zingh oc. Tov zorqv yie yietc zungv liuz dangh mbuo bun zinh nyei bou Kai Fu fin-saeng daux gaux jiez gorn liuz, dangh bun mbuo lomh nzoih juangc jienv zorqv yie mienh muoz-doic. Ih nor ziouc tov zinh nyei bou Kai Fu fin-saeng daux gaux bun mbuo jiez gorn oc. O, fin-saeng duqv nor mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo nyei hlo hlang haic nyei tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh meih Ziouv dorh jienv yie mbuo ih muonz maaih qangx cuotv naaiv dienx taaih buangh mienh muoz yietc zungv. Yie mbuo haih longc hnyouv haic, Ziouv aac, dongh naaiv norm qangx dongh yie mbuo haih duqv buangh mienh muoz yaac haih dorh meih Ziouv nyei kuv waac, yaac meih Ziouv nyei kuv bou daaih taux yie mbuo yiem naaiv, daaih zunh meih nyei kuv waac, njaaux meih nyei kuv sou, bun meih nyei ih muonz nyei gong yietc zungv tov meih Ziouv Singx Lingh tengx dorh lingc jeiv nyei daux gaux weic dongh wuov deix mienh lunx mienh maiv gaengh dorng jaa fai hnamv oix dorng jaa ziangh hoc, bun ninh mbuo haih zuotc duqv ih muonz nyei Ging-Sou njaaux ninh mbuo hnangv haaix nor haih ginv ninh mbuo nyei cai-doix, ninh mbuo haaix nor daux gaux tov meih Ziouv Tin-Hungh, meih Ziouv Tin-Hungh yaac bun longx nyei cai-doix bun ninh mbuo, beiv hieh norm cai-doix longx nyei nyungc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo tov zuiz ih muonz nyei gong, bun meih Ziouv duqv zipv njang-laangc, yaac tov meih Ziouv tengx dorh oc. Yie mbuo daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc. Liuz ih hnoi ziouc mbuo gorngv deix taux dongh wuov jiex daaih orqc. Liuz yie mbuo buatc taux gorngv taux hnangv nor ceix cai-doix se yietc norm hoc-dauh longx haic. Ndaangc yie mbuo zoux cuotv daaih nor maaih mienh zoqc nyei mangc. Liuz jiex daaih yietc norm leiz-baaix haiz Ziouv nyei bou dorh Ziouv nyei waac donv taux hnangv haaix nor ceix cai-doix, buatc yie mbuo mangc mienh lunx nyei dienx taaih naaiv buatc hlaang faaux mingh orqc. Ih muonz aengx maaih Ziouv nyei bou daaih oix gorngv taux norm hoc-dauh. Naaiv se longx haic. Hnangv naaiv bun mbuo buatc taux hnangv haaix nor ginv cai-doix se yietc nyungc longc jienv nyei yiem taux mbuo mouz dauh mienh nyei maengc. Liuz a'hneiv haic, yietc zungv lomh nzoih juangc jienv siev jienv ziangh hoc muangx mienh lunx mienh nyei dienx taaih. Tov zorqv yie yietc zungv oc. Ih nor ziouc tov dongh wuov Ziouv nyei bou yietc dauh gorngv deix taux yietc norm leiz-baaix jiex daaih zoux haaix nyungc yaac fih hnangv nyei zorqv yie mienh muoz. Ndaangc jiex tov Kai Fu fin-saeng oc, gorngv daaih yietc norm leiz-baaix jiex daaih zoux deix haaix nyungc yaac zorqv yie deix mienh muoz. Fin-saeng gaengh koi micro oc. Tov zuiz, gengh haiz laengz zingh Ziouv yaac laengz zingh ndo wuov Ziouv nyei bou oc, Zanc Fin fin-saeng, benx yietc dauh fin-saeng dongh Tin-Hungh longc camv haic, buatc ninh za'gengh, Tin-Hungh za'gengh longc ninh nyei maengc zoux Tin-Hungh nyei gong. Ih muonz ninh daaih caux mienh lunx mienh zueiz jienv mienh lunx mienh mbu'ndongx, za'gengh longc hnyouv haic. Hnamv daaih ih muonz nyei waac nor za'gengh orn taux mienh lunx mienh camv nyei oc. Liuz nor tov mienh muoz tengx jienv chia sẻ oc, tengx jienv chia sẻ bun dingh nyei dauh fai bun mbuo nyei fu'jueiv, lengc jeiv nyei ndo wuov mbuo nyei mienh muoz-doic dongh maiv gaengh dorng jaa deix, fungx bun ninh mbuo liuz, mbuox ninh mbuo gorngv, ih muonz maiv oix zuqc muangx oc, maiv oix zuqc muangx, gorngv bienh mbuox ninh mbuo, mbuox ninh mbuo, bun ninh mbuo za'gengh oix zuqc muangx. Naaiv za'gengh benx kuv waac. Dauh dauh maiv gaengh dorng jaa mienh naaic, ninh mbuo horpc zuqc ginv ninh mbuo cai-doix. Ninh mbuo hnangv nor ginv duqv horpc, ginv duqv longx, dorng jienv jaa yaac wuonv, maaih baengh orn, maaih njien-youh. Mv zeiz gorngv yie hnamv meih, yie hnamv meih, hnamv meih, mv baac hnamv nyei jauv naaic ninh haih dingx laaih nyei, mv baac zien-zien nyei ndo wuov Tin-Hungh ginv daaih nyei fuqv bun jienv mbuo nor za'gengh haiz longx hnyouv haic. Laengz zingh ih muonz za'gengh tov mienh nduov tengx jienv chia sẻ oc. Se maanc dien hopv nyei oc. Jiex daaih norm leiz-baaix nor fin-saeng ndo wuov yie duqv mingh diev บางมะนาว fai ndiev กำแพงเพชร fai yie mbuo heuc คลองลาน wuov. Yie naaic nor tengx ndo wuov yie mbuo nyei mienh muoz, jiu-baang mienh muoz nor, ninh nyei die oc duqv nzuonx seix caux Ziouv yiem. Naaiv yie mbuo tengx mingh nzuonx mingh tengx ninh mbuo mbenc mv deix ndo wuov sin-seng nyei yinh. Naaiv kouv deix nyei, kouv loqc, Butv haa daaih mv nangc longx mbu'ziex naaiv, zuqc aengx niouv cie yiem naaiv nzuonx ndiev naaiv biaa juqv norm ziangh hoc, leiz-baaix luoqc nzuonx mingh, bueix muonz liuz naaiv zoux baac mbenc zeiz sei liuz naaiv, aengx da'nqaang nzuonx aqv, zoux taux zinh maaiz. Yietc hnoi mingh yietc hnoi nzuonx, daaih haaix nzuonx daaih naaiv haiz kouv deix nyei. Liuz naaiv ih hnoi naaiv aengx maaih deix ndau wuov caangh laangh gong caux ndau wuov Meiv Guoqv Janx oc. Ninh mbuo gorngv, yie buatc meih nyei hmien naaic ndongc naaic kouv laeh, ninh gorngv meih mv duqv hitv kuonx. Yie gorngv zeiz nyei lorqc, taux mv nangc duqv hitv kuonx. Mv nangc duqv hitv kuonx se kouv deix nyei, mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh dorh jienv se maaih qaqv nyei oc, hopv deix baav se jangx sietv deix mv baac se longx nyei, se laengz zingh. Jiex daaih naaiv leiz-baaix naaiv se hnangv nor oc, fin-saeng aac, laengz zingh camv. Laengz zingh oc. Laengz zingh fin-saeng gorngv bun yie mbuo duqv hiuv taux yietc norm leiz-baaix jiex daaih zoux deix nyungc. Naaiv ziouc jiu bun Guei Sen fin-saeng oc, tov mbuox deix yie mbuo. Laengz zingh oc, laengz zingh aac, mbuo doqc fin-saeng. Ndaangc jiex nor se tov zorqv yietv Ga'fuqv fin-saeng, Za'fin fin-saeng caux jienv mbuo doqc fin-saeng caux jienv yietc zungv mbuo nyei guanh oc, longx hnyouv haic. Yaac aengx tov zorqv yietv yietc zungv mienh muoz-doic dongh wuov liouh hnyouv muangx jienv dienx taaih nyei mienh. Hnamv daaih ih muonz nor benx yietc norm qangx, longx haic nyei qangx, dongh wuov maiv gunv dorng jaa wuov deix fai mv gaengh dorng jaa wuov deix, hnamv daaih dauh dauh oix muangx norm hoc dauh nyei. Hnangv naaic se gorngv mbuo maaih fu'jueiv fai mbuo nyei doic nzengc camv se mienh lunx mienh wuov, dongh mbuo mv gaengh dorng jaa wuov deix, hnamv daaih mbuo nyei diex maac lo haaix orqc, mbuo yaac zuov jienv fai mbuo oix hiuv taux norm hoc dauh liuz mbuo haih njaaux mbuo nyei fu'jueiv fai aqv, bun ninh mbuo bieqc naaiv daaih ninh mbuo muangx liuz ninh mbuo haih ginv ninh mbuo nyei cai-doix ei jienv Ziouv nyei waac orqc. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Hnangv naaic nor se jiex daaih nor yie yietc norm buoqc zaangc se nyei gong daaih mv tiuv lorqc, mv baac deix ziex hnoi nor, lorz nyanc lorz hopv nyei gong nor za'gengh beqv gau liuz aqv. Ndamv muonz ndamv yieqv mv baac mv duqv bueix njormh haic nor. Tov Ziouv tipv qaqv hnangv lorqc. Nyei gong se nzengc mbuo naaiv oc, saeng aac. Laengz zingh oc. Mbuo Sen aac, meih zueiz jienv jatv nyungc taux meih oc. Liuz tov mbuox yie mbuo gaax, leiz-baaix jiex daaih sai bieqc nyei sou kouv nyei fai? Liuz tov naaiv nangv deix gorngv mbuox yie mbuo. Aamen. Laengz zingh fin-saeng bun qangx oc. Tov zorqv yietv Za'fin fin-saeng die oc, caux Kai-Fuqv fin-saeng die, i dauh fin-saeng, caux dorc naaic caux muoc li. Ih muonz nor gengh benx lengc jeiv haic nyei qangx oc. Hiuv duqv maaih Za'fin fin-saeng die daaih yie mbuo nyei haiz hnyouv mbopv mbopv nyei, gorngv waac haiz ca'lengc deix, heuc fin-saeng nyei mbuox duqv heuc pienv mi'aqv. Laengz zingh oc, ih muonz duqv hnangv duqv buangh yietc zungv mienh muoz-doic juangc jienv yiem mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih mienh lunx, gengh longx haic. Yie mbuo ganh nyei gong yietc norm leiz-baaix se ih hnoi yie mbuo ngaam yietc zungv sou sai ziangx nzengc. Ih hnoi yie nzuonx taux hnangv maengx douc jauv, maaih dauh janx gorngv, ih hnoi meih duqv bungx laangc aqv, bungx nzoih aqv, meih oix mingh haaix mingh aqv. Liemh bouc-tong sou, liemh wuov doqc âm nhạc, music nyei nzung fai haaix dauh doqc nzung nyei jauv nor mv zuqc doqc aqv. Mbuo duqv bungx nqoi nyungc waac, mv zuqc hnamv camv, muonz zanc bueix jienv mv zuqc nzauh gorngv, yie njang hnoi sai sou mv jiex nzauh haic, mv zuqc hnamv aqv, ziangx mi'aqv. Laengz zingh oc, Tin-Hungh dorh jienv bun yie mbuo haih duqv sai duqv jiex liuz, ih hnoi jiex nqa'haav yie mbuo haih mbenc jienv bun deix fu'jueiv ninh mbuo aengx nzuonx biauv caux ninh mbuo nyei diex maac, piex ndau wuov taux 8 hlaax yie mbuo se daaih ndau wuov jangx jangx aengx 8 hlaax aengx daaih doqc. Yie mbuo nyei gong se naaic oc, yie mbuo yietc zungv yiem baengh orn nyei, longx nyei, laengz zingh Tin-Hungh. Tov juix waac, juix ziangh hoc nzuonx bun fin-saeng. Se naaic, se gorngv meih zoux mv zoux, meih zoux horpc, meih mv zoux dorngc, meih mv zoux waaic nor, meih mv dungx gamh nziex Za'fin fin-saeng lorqc. Za'fin fin-saeng mv gorngv hiuv meih, mv mborqv meih, mv hiemx meih. Se gorngv haaix zanc meih zoux dorngc, meih zoux mv horpc, zoux waaic jauv fai zoux zuiz jauv nor, meih yiem ndongc haaix go mv baac fin-saeng lorz meih nyei oc. Zeiz nyei fin-saeng aac, weic zuqc yie mingh taux yie mbuo i hmuangv dorng jaa duqv yietc hnyangx fai yie mv nangc jangx liuz, yie mbuo i hmuangv mingh taux Za'fin fin-saeng wuov. Fin-saeng gorngv mbuox joux waac yie, yie mingh doqc sou, fin-saeng gorngv, mbuo mingh doqc sou, mbuo aengx ndongc haaix guonv, mbuo daaih zuqc zien zoux horqc saeng. Naaiv joux waac naaiv bun yie gan jienv daaih taux naaiv horqc dorngh. Fin-saeng hemx mbuo naaic, mbuo haiz qiex zungx nyei wuov nyungc waac, haiz oix daux nyei wuov nyungc. Ninh nor lauh lauh hnamv taux, o, mbuo zien horqc saeng, mbuo mv horpc zuqc daux fin-saeng. Naaiv yietc joux hnangv naaic liuz mbuo jangx taux ziex nyungc, mv zeiz daan yietc diuh lorqc. Yie mbuo nyei hmuangv doic laengz zingh Tin-Hungh bun aqv. fin-saeng daaih tengx yaac mbenc dorh jienv yie mbuo duqv taux ih hnoi, yaac laengz zingh Tin-Hungh aengx haih dorh jienv yie mbuo mv zeiz ih hnoi, yaac daaih mv zeiz ih ganh hnangv. Naaiv maaih Wuonh Doz fin-saeng caux Guei Sen fin-saeng, i buo dauh zungv duqv Zanc Fin fin-saeng tengx mbuo daux gaux daaih. Laengz zingh oc. Ih muonz aengx longx haic, aengx duqv yietc norm houv dauh daaih gorngv ginv cai doic. Laengz zingh fin-saeng camv. Saeng aac, yie gorngv juix ziangh hoc bun meih mv baac aengx jamv deix mi'aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh duqv gorngv mbuox taux Wuonh Sen nyei ziangh maengc nor, yietc zungv meih daaih bun meih bun lungh ndiev mienh hiuv mi'aqv. Yie mbuo hiuv nyei, camv mienh hiuv nyei. Yie sienx gorngv maaih camv mienh a'hneiv haic jiex meih mbuo i hmuangv, yaac maaih buonc nyei daux gaux weic meih mbuo. Ih hnoi ziouc tov Naaiv oc. Naaiv aac, tov juix ziangh hoc bun Naaiv. Laengz zingh fin-saeng. Aengx tov zorqv yie taux yietc zungv fin-saeng, Zanc Fin fin-saeng caux Kaeqv Fuqv fin-saeng caux mbuo nyei guanh yaac caux jienv mienh maanc dienx taaih caux mbuo yiem naaiv. Hnangv Sen gorngv deix nyei, haaix zanc fin-saeng daaih nor, haiz mbuo ganh haiz a'hneiv nyei, mv baac aengx maaih gamh nziex deix nyei wuov nyungc aqv. Weic zuqc muangx haiz fin-saeng nyei buoz lauh yaac haiz muangx jienv fin-saeng lauh nyei. Ih hnoi a'hneiv haic duqv aengx buangh fin-saeng. Yie ganh nyei yietc norm leiz-baaix jiex daaih yie duqv buangh Kaeqv Fuqv fin-saeng yiem wuov haav Korng Laanh wuov norm nyinh. Yie mbuo mingh naaiv norm nyinh, yie mbuo nyei mienh muoz-doic yiem yie mbuo nyei dorngx nyei die orqc, ndortv mingh liuz, cuotv liuz naaiv nor, mingh daaih i norm leiz-baaix nor, hnangv nor, kouv dingc deix dien nyei, mv baac laengz zingh Tin-Hungh dorh jauv yaac caux yie mbuo dauh dauh dongh yiem, yaac zoux gong yiem naaiv se ok nyei, Tin-Hungh tipv qaqv nyei. Hnangv naaic oc. Yie nyei se hnangv naaiv, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh fin-saeng. Laengz zingh oc, laengz zingh gorngv bun yie mbuo duqv hiuv. Maaih Li orqc, mbuo nyei guanh se maaih Li. Li aac, gorngv deix bun yie mbuo duqv hiuv gaax. Duqv juix ziouc bun Li oc. O, laengz zingh fin-saeng oc. Gengh longx hnyouv haic. Tov zorqv yie taux i dauh fin-saeng die, taux wuov mbuo nyei guanh, taux yietc zungv mienh muoz-doic juangc jienv muangx dienx taaih ih muonz. Za'gengh longx hnyouv haic, ih muonz aengx duqv juangc jienv bungx doic yiem naaiv. Zeiz nyei duqv i norm leiz-baaix aqv, yie mv duqv caux mbuo nyei guanh cuotv. Yie ganh nor yiem ndaangc mbuo norm leiz-baaix, maaih yietc norm leiz-baaix juangc yiem wuov hoqc dorngh saaix sou ziangx liuz, aengx taux nqaang wuov norm leiz-baaix mv duqv cuotv nor, aengx duqv caux wuov fin-saeng maa mbuo, fin-saeng maa mbuo dorh yie mbuo m'sieqv guanh mingh nziaauc deix, weic zuqc gorngv yie mbuo doqc dorngh aqv, yie mbuo yietc dauh mingh yietc norm dorngx nor, duqv maaih ziangh hoc mingh caux jienv fin-saeng maa mbuo. Jiex daaih liuz, yie mbuo, yie ganh nor, laengz zingh Ziouv aengx ndau wuov maaih qangx duqv mingh mangc buo norm hnamv daaih domh leiz-baaix orqc, yiem naaiv mbuo nyei baqv bung, yiem Janx-Zei nyei dorngx. Ninh mbuo maaih wuov, mbuo gorngv dongh leiz-baaix biauv yiem 1000 lengh daaih wuov dongh maaih mborqv zaangc nyei liuz, yie mbuo duqv mingh taux mangc wuov deix sou-gorn gorngv taux liepc jiu-baang hnangv haaix nor liuz, buangh haaix nyungc liuz nor, ih hitv nor Ziouv nyei jiu-baang yaac aengx hiaangx jienv daaih, yie mbuo duqv mingh mangc buo norm leiz-baaix biauv liuz, yie mbuo yaac buatc Ziouv, Ziouv zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem Ziouv nyei jiu-baang. Gengh haic tengx duqv yie ganh camv haic buatc taux Ziouv liepc jiu-baang daaih nor, Ziouv yaac mv bun Ziouv nyei jiu-baang haih dingx laaih. Naaiv yie gorngv deix jiex daaih nyei yie duqv zoux nyei gong yaac duqv mingh juangc jienv yie mbuo nyei hoqc dorngh mingh hnangv naaic liuz, yie ganh nor doqc dorngh hoqc dorngh mi'aqv. Ih hitv nor cuotv daaih yiem naaiv 7 hlaax mingh taux 12 hlaax nor, zoux gong yiem wuov leiz-baaix dorngh liuz taux 12 hlaax nor duqv piux nor, yie ganh ih hitv nor yiem naaiv nor corc doqc dorngh mi'aqv, mv baac sou corc camv nyei, zoux mv gaengh dorngh nor, yiem naaiv zoux jienv sou mingh hnangv oc. Laengz zingh Ziouv, yie duqv gorngv yie nyei zingh jiex mbuo naaiv oc. Ok, laengz zingh oc. Ih muonz mbuo bun dien ziangh hoc jiez bou caux fin-saeng gorngv zorqv yieqv caux jiex daaih yiem leiz-baaix orqc, se siang nyei dauh nzunc cuotv mbuo mienh lunx nyei dienx taaih. Camv mienh, mienh lunx mienh gamh nziex jiez bou gorngv waac gorngv dorngc, mienh yie, yie caux zungv gorngv dorngc. Hnoi-hnoi yiem jienv fin-saeng nyei sin hlen nyei, baac muonz cuotv naaiv daaih caux jienv meih mbuo gamh nziex. Nor ziouc tov jiex ziouc bun jiez bou caux fin-saeng oc. A'hneiv nyei zorqv yieqv taux mbuo yietc zungv Ziouv nyei bou, za'gengh haiz wuov longx hnyouv haic. Lengc jeiv aengx mienh lunx mienh, mv nqemh mienh gox mienh, aengx zipv mienh gox mienh bieqc daaih caux jienv mienh lunx mienh za'gengh haiz longx hnyouv. Liuz aqv, jiex daaih gorngv taux gorngv laengz zingh Tin-Hungh dongh jiex daaih yiem leiz-baaix hnoi jiex daaih se hnoi ndaangc nor leiz-baaix naaiv, mv duqv jiex daaih leiz-baaix naaiv mv duqv zunh doz yiem buonv-deic jiu-baang, duqv mingh norm jiu-baang dorn heuc Ging-Sou Mueiz nyei jiu-baang, liuz yaac mingh zunh doz yiem wuov, dorh mienh jiex wuom nyei leiz. Se laengz zingh Tin-Hungh duqv mienh goiv hnyouv tim bieqc Ziouv nyei jiu-baang se laengz zingh Tin-Hungh se dongh naaic. Lengc jeiv daaih gorngv taux mbuo Iu-Mienh naaiv, ih zanc mbuo sienx Ziouv daaih yiem naaiv Việt Nam deic-bung naaic, mbuo duqv 20 lengh hnyangx daaih. Maaih mienh camv nyei sienx Ziouv, maaih deix duqv jiez gorn sienx Ziouv yiem 1998, maaih deix zungv daaih taux ih zanc, maaih deix zungv mv gaengh goiv hnyouv, guangc zuiz, jiex wuom nyei leiz zipv Yesu zoux Ziouv. Mbuo hnamv taux naaic za'gengh haiz korv-lienh nyei. Mbuo yiem mienh lunx mienh dienx taaih, mbuo youc jangx jienv daux gaux weic mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang yiem naaiv Việt Nam deic-bung. Mbuo hiuv duqv gorngv yiem baqv bung maengx, naamh bung maengx naaic, daaih yietc zungv daaih hnangv naaic. Weic mbuo Iu-Mienh naaiv maaih joux waac jiez gorn gorngv taux gorngv sienx Ziouv daaih gorngv heuc wuov tự nguyện, tự nguyện mv joux waac eix leiz gorngv mbuo ganh buangv hnyouv goiv hnyouv oc, buangv hnyouv aengx buangv hnyouv ganh goiv hnyouv. Naaiv mbuo buatc ging aqc jiex janx-zei laaix ninh mbuo mv zeiz hnangv naaic. Jiez gorn dorh mienh duqv sienx Ziouv dauh zuqc njaaux Ging-Sou bun ninh mbuo hiuv duqv, hiuv duqv Ziouv liuz ninh mbuo goiv hnyouv, ninh mbuo jiex wuom nyei leiz zipv Yesu zoux Ziouv. Mbuo buatc norm dorngx mbuo Iu-Mienh ndortv zuqc norm qangx. Wuov zuqc hnangv haaix nor, mbuo daux gaux weic camv Ziouv nyei gong, gong-mienh haih maaih za'eix dorh mv deix jauv. Se laengz zingh Ziouv duqv ih muonz bieqc daaih yiem naaiv caux jienv mbuo mienh lunx guanh, mienh lunx mienh nyei dienx taaih za'gengh haiz longx hnyouv haic. Jiex daaih se gorngv hoqc Ziouv nyei waac gorngv taux gorngv mbuo mienh lunx mienh gorngv gamh nziex daaih mv zuqc gamh nziex lorqc. Yie mv baac caux bieqc naaiv daaih caux haiz gamh nziex mbuo mienh lunx mienh nyei. Gorngv waac zungv nangc junh. Hnangv nor oc. Fin-saeng aac, yie haiz fin-saeng gorngv, a'jang haiz fin-saeng gorngv nor waac, mienh lunx mienh mv gaengh mienh gox mienh, cingv mienh daaih naaiv, fin-saeng gorngv jienv waac haiz ziqv zuqc yie haiz jorm gorngv aqv. A'jang jiez gorn mienh lunx mienh, mienh lunx mienh gorngv ndaangc, mbuo oix zuqc jauv siouh. Laengz zingh oc, laengz zingh jiex bou dauh dauh bun mengh taux yie norm leiz-baaix jiex daaih yaac fih hnangv nyei zorqv yiemv mienh muoz orqc. Yie norm ziangh hoc mbuo mangc gaax, daaux nqaang mangc dongh yietc norm leiz-baaix jiex daaih mbuo cuotv wuov nzunc, mangc gaax maaih ziex laanh mangc mbuo, orn hnyouv mbuo, mbuo se ginv jienv deix daaih mangc hnangv lorqc. Maaih deix daux gaux weic nyei jauv mbuo zorqv deix cuotv daaih. Dauh ziouc tov Ziouv nyei bou, Kaiv Fuqv Saeng bungx faaux oc. A'jang zeiz nyei fai? Liuz, tov Ziouv bou Kaiv Fuqv Saeng ganh gorngv jienv mingh aqv. Mv deix nor maaih deix yie mbuo zungv mv mengh baeqc oc. Ok, se naaiv ndau wuov, jiex daaih wuov norm leiz-baaix, jiex daaih norm leiz-baaix se gorngv daaih hnangv nor ginv cai-doix da'yietv nzunc. Liuz nor buatc mienh mangc camv nyei, mangc naaiv nor maaih 16,388 mienh mangc. Naaiv ninh mbuo mangc, ninh mbuo mangc nyei ziangh hoc mangc ndongc haaix lauh mangc ndongc haaix ndaauv nor se ninh mbuo mangc nor 16 hnoi caux nduoh norm ziangh hoc. Naaiv 16 hnoi caux nduoh norm ziangh hoc. Naaiv za'gengh lauh deix nyei oc. Ninh mbuo mangc ndaauv mangc camv nyei, mienh mangc ndaauv nyei, mv zeiz gorngv mangc dangh mangc dangh hnangv nyungc, ninh mbuo za'gengh mangc ndaauv nyei. Naaiv liuz maaih ndau wuov bun nzaangc daaih fai bun hnyouv qaqv, bun buoz-ndoqv nyeiz, bun haaix nyungc daaih. Naaiv se ndau wuov maaih 1228 dauh oc. Se laengz zingh Ziouv. Naaiv nor se ndau wuov nduov bun buoz-ndoqv nyeiz wuov se gorngv mbuo bun nzaangc hnangv nor maaih 678 dauh bun buoz-ndoqv nyeiz, Maaih 318 dauh nor bun hnamv bun mba'nziu. Maaih dauh nor daaih gu'jatv nyei, ninh haiz gu'jatv haic, oix ginv cai-daix jatv ninh haiz gu'jatv haic. Liuz naaiv aengx maaih i dauh nor nyiemv daaih dorng jaa dorngc benx hiuv deix i dauh naaic se aqv, ninh mbuo nyiemv mi'aqv. Liuz naaiv dauh naaiv ndau wuov dauh muoc oc, ninh yiem ndau wuov Meiv Guoqv, ninh yiem mbuo heuc Amanda Pan naaiv, ninh za'gengh hnamv dienx taaih nor, yie buatc ninh mborqv nzaangc daaih, ninh nyei nzaangc naaic za'gengh maaih eix leiz nyei. Naaiv ninh gorngv, da'yietv ninh gorngv, ninh ginv nyei cai-doix nor, ninh oix ginv dongh maaih sienx fim nyei mienh yaac caux hnamv Ziouv nyei mienh. Maaih sienx fim yaac hnamv Ziouv. Naaiv ninh gorngv ninh ginv dauh. Naaiv ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh, ninh za'gengh duqv dauh lorqc, ninh za'gengh duqv dauh daaih dorng jaa, daaih duqv 23 hnyangx oc. Liuz nor ih zanc se hnangv gorngv souv wuonv yiem taux dorng jaa nyei jauv nyei oc. Laanh muangx laanh nyungc oc, 50 50, hnamv laanh, laanh muangx laanh nyei jauv oc. Ninh gorngv yiem ndau wuov ninh nyei maengc dorng jaa daaih nor, ninh gorngv za'gengh mangc ga'naaiv oc, yie mangc norm buatc mingh lorqc. Ninh mbuo gorngv daaih ninh mbuo hnamv doic mv bei, yie mangc mv nangc buatc nyei ga'naaiv torngv naaiv. Liuz nor ndau wuov ninh nqa'haav nor ninh gorngv, ninh sienx gorngv ninh sienx Ziouv oc, yaac ninh daux gaux nor Ziouv bun ninh duqv ndau wuov ninh jangc dorn za'gengh hnamv ninh yaac maiv guangc ninh fai maiv muangx ninh oc, ninh mbuo laanh muangx laanh nyei. Yaac ninh mbuo zoux haaix nyungc nor ninh mbuo haih fim dongh eix nyei. Oix maaiz cie fai oix maaiz biauv nor ninh mbuo yaac caangh laangh doic. Naaiv za'gengh buatc longx nyei orqc, ndau wuov. Mv dauh ndau wuov Amanda Pan oc, laengz zingh yiem Meiv Guoqv nyei ndau wuov mienh muoz. Aengx caux dauh nor, tov fin-saeng tengx doqc gaax mienh waac. Fin-saeng tengx doqc oc. Duqv nyei oc. Mv dauh ninh nyei mbuox heuc zoux Dorn-Daaih fai orqc. Ninh gorngv, laengz zingh yietc zungv fin-saeng mbuo gorngv Ziouv nyei waac za'gengh longx gau. Yie oix tov fin-saeng mbuo tengx daux gaux weic naaiv Janx-Zei Guoqv maaih camv buonc mienh yiem naaiv Haaix Lux deic-bung oc. Hnamv daaih siang-sienx daaih lorqc. Liuz aqv, maaih dauh, mv dauh nziex dorc fai muoc orqc, ninh gorngv, ninh mbuox heuc Zoux Njiec orqc, ninh gorngv, yie tov fin-saeng mbuo yietc zungv daux gaux weic yie mbuo nyei fu'jueiv doqc sou yiem mungv za'gengh aqc haic, tov Ziouv oc. Hnamv daaih gorngv taux ninh mbuo nyei fu'jueiv aqc haic nor, hnamv daaih lorz doic nyei jauv fai? Aengx maaih nyei fai fin-saeng aac? Orqc, mv deix fin-saeng maaih. Mv deix naaiv gorngv taux se wuov muangx dienx taaih nyei mienh fai gan dienx taaih nyei mienh nor maaih 15000 orqc, 798 laanh mienh nduov gan jienv dienx taaih. Liuz nor maaih m'jangc dorn se dongh wuov mbuov luoqc deix mbuov gox wuov naaiv benx sieqv dorn oc. Liuz nor hnyangx-jeiv naaiv se mbuo buatc duqv wuov 25 hnyangx taux 34 hnyangx ninh gauh camv jiex muangx dienx taaih nyei mienh. Naaiv se hnangv naaiv nor. Liuz naaiv maaih 35 taux 44 hnyangx nyei mienh muangx dienx taaih oc, gauh camv deix. Liuz mbuo buatc lunx deix muangx oc, lunx deix muangx. Gox deix mv baac maaih muangx nyei, mv baac lunx deix muangx gauh camv. Aengx caux naaiv se gorngv taux dongh maaih biaa norm guoqv dongh muangx mbuo dienx taaih nyei mienh. Maaih biaa norm guoqv muangx dienx taaih. Se maaih Janx-Zei, Janx-Zei muangx gauh camv jiex maaih 58 buonc. Liuz nor da'nyeic nor se Taiv deic, da'faam nor se Laauh Guoqv, da'feix nor se Meiv Guoqv, da'hmz nor se benx ndau wuov Hàn Guoqv oc fai เกาหลี oc, South Korea wuov. Liuz nor gorngv taux Mungv, haaix norm mungv muangx camv jiex. Mbuo muangx mbuo dienx taaih naaiv, haaix norm mungv nyei mienh muangx gauh camv jiex. Da'yietv naaiv Cao Bằng, Cao Bằng, Cao Bằng yiem Việt Nam wuov, Cao Bằng muangx camv jiex oc. Laengz zingh Cao Bằng mienh muoz. Yaac aengx caux jienv ndau wuov Ba Lac oc, Ba Lac. Aengx caux jienv ndau wuov cuotv liuz da'faam nor se benx ndau wuov yiem wuov Laauh Guoqv. Da'feix nor se yiem Lào Cai oc, da'hmz nor se yiem naaiv Taiv deic oc, yiem naaiv Sienx Lorh. Hnangv daaih naaic muangx deix lorqc. Aengx liuz nor ndau wuov mbuo dienx taaih nyei, yiem ndau wuov mbuo nyei zih hlaax daaih taux ih zanc naaiv taux mbuo nyei 27 hlaax naaiv maaih mienh mangc nor se yietc ziux caux biaa baeqv cin, yietc ziux caux biaa baeqv cin nyei dorngx. Mbuo ganh buatc naaiv, mbuo buatc mbuo dienx taaih maaih mienh mangc camv nyei, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh oc. Liuz nor mv deix nor se benx mienh laanh oc, mienh laanh maaih 170 9000 laanh mienh muangx. Naaiv se benx mienh laanh oc. Cingx jangx wuov nor se benx muangx mbu'ziex nzunc oc. Hnamv nziex gorngv dauh baav ninh mbuo muangx i nzunc fai buo nzunc fai biei nzunc hnangv nor nyungc ninh mbuo muangx. Naaiv se benx mienh laanh dongh ndau wuov hnangv gorngv hnamv zorpc doic aqv. Za'gengh benx yietc laanh laanh mienh muangx nor, mbuo buatc 179,000 laanh mienh muangx, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh oc. Naaiv se dienx taaih, naaiv se ih muonz se gorngv nzengc mbuo naaiv oc, gorngv taux dienx taaih nyei ndau wuov jiex daaih wuov norm leiz-baaix maaih mienh muangx mbu'ziex. Laengz zingh oc, laengz zingh ziex bou Kaiv Fuqv Saeng dorh bun mbuo mingh mangc muonc nyei taux dienx taaih nyei oc. Ziangh hoc mbuo taux ziangh hoc mbuo ziangh hoc jiex deix camv aqv. Daaih mbuo mv maaih ziangh hoc ndongc haaix muangx taux Ziouv nyei waac. Naaiv ziouc mbuo taux ziouc muangx Ziouv nyei waac. Ih muonz ziex bou haiz yie doqc Ziouv nyei waac se yiem Tin Deic Douh, Tin Deic Douh da'nyeic zaang yiem 19 yiemc taux 23 yiemc. Tin Deic Douh da'nyeic zaang yiem 19 yiemc mingh taux 23 yiemc oc. Se gorngv mbuo mangc jienv dienx taaih naaiv. Duqv nyei oc, saeng. Zeiz oc, naaiv oc. Dorng jaa nyei gorn-nyuonh Tin Deic Douh da'nyeic zaang 19 taux 23 yiemc. Mbuo lorz buatc liuz yie doqc liuz, daaih mbuo bun ziangh hoc Ziouv nyei bou gorngv jienv Ziouv nyei waac mingh. Ziouv nyei waac hnangv naaiv gorngv, Ziouv Tin-Hungh ziouc zorqv deix nie daaih nanv nyungc-nyungc yiem ndau nyei saeng-kuv hieh zoih, caux nyungc-nyungc yiem ndaamv-lungh nyei norqc, ziouc dorh daaih bun wuonv laanh mienh mangc gaax. Haaix nyungc horpc zuqc cuotv haaix nyungc mbuox. Wuonv laanh mienh tengx naaiv deix maaih maengc nyei ga'naaiv cuotv mbuox heuc haaix nyungc, wuov nyungc ga'naaiv ziouc duqv mbuox heuc wuov nyungc aqv. Naaiv laanh mienh tengx cuotv nzoih nyungc-nyungc saeng-kuv nyei mbuox, caux yiem ndaamv-lungh nyei norqc, caux yietc zungv yiem lomc nyei hieh zoih nyei mbuox. Corc buatc maiv maaih yietc dauh puix ninh, caux ninh zoux doic tengx ninh. Ziouv Tin-Hungh ziouc bun wuov dauh mienh bueix m'njormh ndo nyei. M'njormh mingh wuov zanc, ninh zorqv diuh wuov laanh mienh nyei la'saengx mbungv aengx bun orv ziangh ndipc mi'aqv. Ziouv Tin-Hungh longc yiem m'jangc dorn zorqv cuotv wuov diuh la'saengx mbungv zoux benx dauh m'sieqv dorn, aengx dorh daaih taux m'jangc dorn wuov. Wuov dauh m'jangc dorn ziouc gorngv, Dongh naaiv aqv. Mbungv yaac yie nyei mbungv benx daaih, orv yaac yie nyei orv benx daaih. Oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc m'sieqv dorn, weic zuqc ninh yiem m'jangc dorn cuotv daaih. Ziouv oc, liuz tov juix ziouc bun Ziouv bou, za'gengh saeng dorh Ziouv nyei waac bun taux mienh lunx mienh nyei dienx taaih yiem ih muonz. Tov juix ziouc bun Ziouv bou. A'hneiv nyei zorqv yietc zungv dongh mienh lunx guanh nyei Iu-Mienh dienx taaih, caux mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz-doic dongh mbuo liouh hnyouv bieqc yiem mienh lunx mienh nyei dienx taaih daaih juangc jienv muangx dienx taaih. Za'gengh haiz lengc jeiv haic bun taux yie ganh ih muonz duqv yiem mienh lunx mienh nyei dienx taaih duqv bun qangx yie bieqc daaih caux jienv yiem naaiv gorngv waac jiu tong, juangc jienv nor hoqc Ziouv nyei waac. Jiex daaih ndaangc wuov norm leiz-baaix yaac duqv haiz Yauh Fuqv Fin-Saeng die juangc duqv dorh mbuo hoqc Ziouv nyei waac, gorngv taux hnangv haaix nor ginv cai-doix fai hnangv haaix nor ginv hmuangv doic nyei jauv. Jiex daaih Yauh Fuqv Fin-Saeng die yaac longc ziangh hoc camv nyei, gorngv duqv longx haic daaih bun taux mbuo juangc jienv hoqc. Aengx jiex daaih lengc jeiv hnamv taux gorngv norm leiz-baaix liuz yie aengx maaih buonc bieqc daaih caux mbuo juangc jienv hoqc dongh norm hoc-dauh. Se haiz daaih mv maaih haaix nyungc waac gorngv ndongc haaix camv. Mv baac se duqv laengz zingh Ziouv bun yie ih muonz lengc jeiv yaac dorh dongh mv douc Ging-Sou ndaangc norm leiz-baaix yaac duqv Yauh Fuqv Fin-Saeng die yaac fih hnangv nyei gorngv taux dongh mv douc Ging-Sou. Liuz yie oix dorh yaac fih hnangv nyei dorh mv douc Ging-Sou daaih zoux mbuo nyei jiez gorn. Hnangv naaic ih muonz yie oix caux mbuo yietc zungv dongh jiu-baang doic, dongh mbuo liouh hnyouv bieqc dienx taaih daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Liuz ih muonz mbuo nyei houx-dauh yie oix gorngv taux dorng jaa nyei gorn-nyuonh. Hnangv naaic gorn-nyuonh mv joux waac nyei eix leiz za'gengh mouz deic laic longx haic bun taux yie ganh. Yie hnamv gorngv yaac longx haic bun taux dongh mbuo mienh lunx mienh, dongh mbuo dorng jaa nyei mienh fai mv gaengh dorng jaa nyei mienh, mbuo yaac qiemx zuqc hiuv taux dongh mv norm gorn-nyuonh. Gorngv taux dorng jaa nyei gorn-nyuonh se jiez gorn hnangv haaix nor, liuz muonz yie caux mbuo juangc jienv hoqc. Maaih buo buonc fai heuc buo ginc fai buo joux waac. Yietc ginc yaac maiv ndaauv ndongc haaix daaih bun taux mbuo juangc jienv hoqc yie ih muonz. Hnangv naaic houx-dauh gorngv taux dorng jaa nyei gorn-nyuonh yiem Tin Deic Douh yiem 2 zaang 19 yiemc mingh taux 23 yiemc Ging-Sou gorngv. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux da'yietv ginc gorngv taux haaix dauh liepc dorng jaa nyei gorn-nyuonh. Mv joux waac se maaih yietc norm waac-naaic bun taux mbuo ganh. Liuz bun mbuo hnamv taux bun mbuo mangc gaax yiem 19 yiemc yiem 20 yiemc, dongh mv deix i yiemc Ging-Sou gorngv taux cai-doix nyei gorn-nyuonh se Tin-Hungh ganh liepc daaih. Hnangv naaic bun mbuo buatc taux dongh mv norm gorn-baengx, mv norm gorn-baengx yiem 19, 20 yiemc Ging-Sou, mbuo buatc jiez gorn Ziouv Tin-Hungh longc juqv hnoi zeix matc muotc yaac zeix mbuo baamh mienh cuotv daaih. Liuz Ziouv Tin-Hungh zorqv matc muotc yietc zungv hieh zoih saeng-kuv jiu bun Aa^ndam. Liuz jiu bun Aa^ndam tengx saeng-kuv cuotv mbuox. Liuz wuov nyungc saeng-kuv ziouc duqv wuov nyungc mbuox heuc. Ih zanc mbuo duqv haih heuc saeng-kuv nyei mbuox, mbuo heuc ngongh fai maaz fai jai fai dungz fai haaix nyungc saeng-kuv yietc zungv dongh yiem mbuo uix nyei saeng-kuv fai lomc zaangc nyei ziex nyungc saeng-kuv. Maaih deix mbuo zungv mv haih samv nzengc dongh gorngv taux Aa^ndam tengx cuotv mbuox nyei saeng-kuv. Hnangv naaic mbuo buatc taux dongh Ziouv, mbuo buatc Aa^ndam tengx yietc zungv dongh wuov saeng-kuv hieh zoih duqv cuotv mbuox daaih nzoih nzengc liuz, liuz Aa^ndam buatc mv maaih yietc dauh haih, yietc dauh saeng-kuv haih caux ninh zoux doic, haih caux ninh jiu tong doic fai mbienx doic fai tengx ninh. Hnangv naaic cingx daaih mbuo buatc cingx daaih jiez gorn dongh mbuo buatc norm gorn-baengx naaiv. Hnangv naaic mbuo buatc taux mbuo hiuv duqv gorngv dongh mbuo hnamv taux Aa^ndam dongh norm ziouc ninh hnamv taux ninh benx ndoqc, ninh benx ndoqc mi'aqv. Buatc saeng-kuv maaih gouv maaih nyeiz, yietc doix yietc doix nyei, gengh dorh mbuo gorngv gengh njang-laangc haic, gengh puix duqv haic. Ninh ganh lengh lengh. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux dongh mbuo buatc jiex daaih mbuo buatc yiem 22 yiemc, 23 yiemc. Hnangv naaic cingx daaih Ziouv Tin-Hungh cingx daaih jiez gorn aengx aqv, mbuo buatc Ziouv Tin-Hungh cingx daaih zorqv Aa^ndam nyei la'saengx mbungv zoux dauh m'sieqv dorn daaih jiu bun Aa^ndam. Hnangv naaic mbuo buatc taux dongh aqv, naaiv naaic mbuo buatc taux gorngv Aa^ndam dongh a'hneiv jiex, a'hneiv jiex se dongh naaiv dauh m'sieqv dorn, dongh naaiv dauh m'sieqv dorn aqv. Hnangv naaic mbuo buatc dongh yiem mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv, dongh naaiv aqv, mbungv yaac yie nyei mbungv zoux benx daaih, orv yaac yie nyei orv benx daaih. Liuz oix tengx ninh cuotv mbuox heuc m'sieqv dorn. Hnangv naaic mbuo hnamv taux gorngv Aa^ndam dongh a'hneiv jiex, mbuo hiuv duqv gorngv jiez gorn Ziouv Tin-Hungh bun Aa^ndam bueix njormh ndo, bueix njormh ndo mingh. Eix leiz hnangv ei Janx-Zei nyei waac eix leiz gorngv taux gorngv hnangv muangv mingh, mv baac corc maaih jienv qiex. Liuz zorqv diuh Aa^ndam nyei la'saengx mbungv daaih zoux dauh m'sieqv dorn, dorh taux Aa^ndam nyei nza'hmien fai sin-hlen. Mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh aengx bun Aa^ndam aengx nyie daaih, nyie daaih m'zing gangx mangc, mbuo hiuv duqv gorngv buatc dauh m'sieqv dorn yangh yaang, yangh yaang nyei souv jienv ninh nyei nza'hmien fai yangh yaang nyei souv jienv ninh nyei sin-hlen. Dongh ninh a'hneiv jiex se dongh naaiv aqv. Dongh ninh mv maaih haaix nyungc aengx gauh a'hneiv jiex dongh wuov bun Aa^ndam. Hnangv naaic mbuo buatc taux dongh mv norm dorngx naaiv. Hnangv naaic bun mbuo hnamv taux gorngv, bun mbuo hnamv taux liuz mbuo beiv hnangv ih jaax hnoi mbuo yietc dauh mienh mbuo m'jangc dorn, mbuo hnamv taux gorngv mbuo nyei mauv, mbuo nyei oix, liuz zinh ndaangc mbuo hnamv taux gorngv mbuo yietc zungv dongh wuov mbuo mv gaengh dorng jaa nyei, mv gaengh dorng jaa nyei m'jangc dorn fai hiuv duqv m'sieqv dorn corc maaih nyungc hnamv fai mv maaih. Beiv taux naaiv yie ganh oc, yie ganh nyei hnamv laaix yie mv gaengh dorng jaa nyei jauv laaix, yie mv gaengh dorng jaa nyei ziouc yie mv gaengh sienx Tin-Hungh. Yie nyei mouz deic nyei hnamv se hnangv nor, hnamv duqv lorz duqv dauh auv dongh wuov ziangh horngh nyei auv. Da'yietv naaic ziangh horngh nyei auv bun mbuo, bun mbuo buangv eix, liuz yaac haih caux mbuo zoux doic, haih caux mbuo mbienx doic, haih tengx doic, liuz bun mbuo yietc seix mienh, bun mbuo yietc seix mienh, bun mbuo liepc yietc norm jaa-dingh. Mbuo hnamv taux naaic. Hnangv naaic bun mbuo aengx mangc taux yiem Cong-Mengh Sou 31 zaang yiem da'10 wuov yiemc Ging-Sou gorngv, ninh gorngv taux haaix dauh lorz duqv dauh ziangh horngh nyei auv, ziangh horngh nyei auv gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix. Ninh hnangv naaic bun mbuo hnamv taux gorngv haaix dauh haih lorz duqv dauh dongh wuov ziangh horngh nyei auv se gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix aqv. Hnamv naaic mbuo hnamv taux gorngv norm dorngx naaic mbuo yietc zungv mbuo jiu-baang doic, mbuo mienh muoz doic, mbuo hnamv taux mbuo dorng jaa jiex daaih ndaangc wuov deix fai mbuo mv gaengh dorng jaa, dorng jaa ndaangc jiex daaih wuov deix mbuo hnamv mangc gaax dongh mbuo a'hneiv nyei jauv la'dongh haaix nyungc. Liuz aqv, aengx maaih yietc nyungc yie yietc nzengc yie mingh taux ndau yie njaaux taux gorngv njaaux taux hmuangv doic nyei jauv, njaaux taux cai-doix nyei jauv. Liuz yie nzengc maaih waac naaic taux mienh muoz, yie naaic taux mienh muoz gorngv, Tin-Hungh bun mbuo njiec yietc norm jaa-dingh, liuz bun mbuo duqv dongh wuov longx jiex nyei fuqv, hlo jiex nyei fuqv, jaaix jiex nyei fuqv, dongh haaix nyungc? Mv baac maaih deix mienh dau gorngv, maaih lingh deic jangv, maaih ndiangx-biouv longx, liuz maaih zinh nyaanh camv fai maaih cie nzueic, maaih deix laaic hnangv naaic nor dau. Mv baac maaih deix se dau duqv zuqc se gorngv duqv kuv auv. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv duqv kuv auv laaix mbuo hiuv duqv gorngv dau duqv zuqc aqv. Za'gengh ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei yietc seix mienh mbuo dorng jaa mbuo hnamv taux gorngv mbuo maiv gunv butv zoih fai jomc, liuz maiv gunv mienh maiv gunv butv zoih fai jomc, mbuo hiuv duqv gorngv norm dorngx naaiv mv gaengh longc jienv, longc jienv jiex se mbuo duqv dauh kuv auv fai kuv nqox daaih dorng jaa mbuo longc jienv naaic, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ih zanc mbuo longc jienv jiex naaic mbuo lomh nzoih sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo lomh nzoih sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic mbuo ei janx-zei nyei waac gorngv, juangc nyungc sienx fai juangc nyungc sienx fim, se aengx bun mbuo aengx gauh hungh heic jiex aqv. Hnangv naaic bun mbuo juangc benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei mienh se bun cing gorngv duqv Ziouv nyei waac njaaux mbuo, kuinx mbuo, liuz zorc mbuo yiem seix zaangc bun mbuo hiuv duqv doic. Liuz mbuo ziouc haih hiuv duqv gorngv, haih hiuv duqv hnamv auv hnamv nqox, hiuv duqv Tin-Hungh bun daaih nyei wuov ziangh horngh nyei auv gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix bun mbuo. Dongh naaiv, hnangv naaic bun mbuo mangc yietc nyungc gorngv taux se dongh naaiv. Hnangv naaic bun mbuo aengx hnamv taux gorngv aqv, liuz hnangv naaic mbuo hiuv duqv dorng jaa nyei gorn-nyuonh se Tin-Hungh ganh liepc daaih. Liuz da'nyeic nyungc, liuz bun mbuo mangc mingh da'nyeic nyungc. Liuz da'nyeic nyungc naaic bun mbuo mangc taux naaic gorngv oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix ginv cai-doix. Norm dorngx naaiv gengh longc jienv haic aqv. Mbuo jaa mbuo duqv buatc taux mbuo hoqc yiem da'yietv ginc jiex daaih taux da'faam joux wuov, mbuo oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix nor. Mbuo hiuv duqv gorngv naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix ganh liepc daaih nyei gorn-nyuonh. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv dorng jaa nyei gorn-nyuonh fai cai-doix nyei gorn-nyuonh se Tin-Hungh ganh liepc daaih. Hnangv naaic yietc zungv daaih ih zanc mbuo Giduc mienh fai mbuo Yesu mienh, liuz mbuo oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix nor, lorz auv lorz nqox fai ginv cai-doix. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux da'yietv Bide yiem da'nyeic zaang, yiem da'juov yiemc Ging-Sou naaiv ninh gorngv mengh bun mbuo. Hnangv naaic ninh gorngv mengh bun mbuo, mbuo longc jienv bun mbuo buatc haaix nor ninh gorngv taux bun mbuo mangc ninh gorngv, Tin-Hungh nyei baeqc fingx oix zuqc lorz Tin-Hungh nyei baeqc fingx dorng jaa ga'ndiev naaiv. Ninh gorngv weic zuqc Tin-Hungh nyei baeqc fingx ninh heuc yiem hmuangx cuotv daaih yiem njang. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux norm dorngx naaiv Tin-Hungh nyei baeqc fingx se mbuo hnamv taux gorngv zinh ndaangc naaic mbuo yietc zungv naaic mbuo dauh dauh naaic mbuo yiem jienv dongh wuov hmuangx nyei dorngx, yiem jienv Saadaan nyei buoz-ndiev, yiem jienv mienv nyei buoz-ndiev. Liuz Tin-Hungh ih zanc mbuo yietc zungv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh daaih duqv Ziouv heuc mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih, yiem zuiz nyei buoz-ndiev cuotv daaih, yiem dongh wuov hmuangx haic nyei qaqv gunv jienv mbuo cuotv daaih, ih hnoi mbuo duqv yiem jienv njang gu'nyuoz. Hnangv naaic bun mbuo aengx hnamv taux norm dorngx naaiv, norm dorngx naaiv, mbuo hiuv duqv gorngv oc, yiem naaiv lungh ndiev, lungh ndiev maanc fingx mienh, sienx fai mv sienx naaic, mbuo yietc zungv naaic mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih. Mv baac Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih liuz weic zuqc mbuo yietc zungv lungh ndiev mbuo maanc mienh, liuz mbuo se yiem nduqc dauh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, Aa^ndam Haawaa, cuotv daaih. Liuz mv baac mbuo weic zuqc yiem laaix mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv Aa^ndam Haawaa mv muangx Tin-Hungh nyei waac, baamz zuiz dorngc Tin-Hungh, liuz zuqc ndortv njiec zuiz, zuqc zuiz gunv jienv yiem, benx Saadaan nyei baeqc fingx, benx Saadaan nyei naamh nyouz, zuqc Saadaan gunv jienv. Hnangv naaic ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei doic yietc doic jiex doic taux mbuo ih zanc fai mbuo mv doic fai mbuo nyei yietc douc, yietc douc mbuo nyei maengc yiem naaiv lungh ndiev duqv Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx daaih, ih hnoi mbuo duqv yiem hmuangx cuotv daaih bun mbuo yiem jienv njang gu'nyuoz se Ziouv Yesu Giduc ganh nyei njang aqv. Hnangv naaic mbuo hnamv taux gorngv mbuo oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix nor lorz cai-doix, weic zuqc mbuo yietc zungv mbuo sienx Ziouv nyei, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh nyei baeqc fingx oix zuqc lorz Tin-Hungh nyei baeqc fingx dorng jaa. Hnangv naaic bun mbuo mangc dongh norm dorngx naaiv oc, bun mbuo hnamv taux dongh naaiv. Aengx borqv jienv mingh bun mbuo mangc taux yiem da'yietv Bide yiem da'nyeic zaang yaac fih hnangv nyei, yiem da'ziepc wuov yiemc, ninh gorngv taux zinh ndaangc meih mbuo maiv zeiz Tin-Hungh nyei baeqc fingx, mv baac ih zanc meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Zinh ndaangc meih mbuo maiv duqv Tin-Hungh korv-lienh, mv baac ih zanc meih mbuo duqv Tin-Hungh korv-lienh. Naaiv bun mbuo mangc dongh norm dorngx aqv. Gorngv taux zinh ndaangc mbuo naaic, hiuv duqv gorngv zinh ndaangc mbuo naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei baeqc fingx, weic zuqc mbuo hnangv nor mv zeiz Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Tin-Hungh zeix mbuo daaih, mbuo horpc zuqc zaangc Tin-Hungh, mbuo horpc zuqc fu-sux Tin-Hungh. Mv baac mbuo mv mingh, mbuo mv zaangc Tin-Hungh, mbuo daaux nqaang daaih mingh zaangc hieh guaiv mienv, daaux nqaang daaih mingh fu-sux Saadaan, daaux nqaang daaih mbuo leih go Tin-Hungh, aengx zoux daaih ziqc zuiz Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo cingx daaih ndortv njiec yiem zuiz nyei qaqv gunv jienv mbuo doic jiex doic. Daaih taux ih zanc mbuo nyei seix zeiv duqv Tin-Hungh, ih zanc mbuo duqv Tin-Hungh korv-lienh, zuoqc mbuo yiem zuiz cuotv daaih, zuoqc mbuo yiem Saadaan nyei buoz-ndiev cuotv daaih. Ih hnoi mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Ih zanc mbuo duqv Tin-Hungh korv-lienh, korv-lienh mbuo. Hnangv naaic bun mbuo hnamv taux dongh norm dorngx naaiv oc. Mbuo hnamv taux dongh norm dorngx naaiv, mbuo buatc taux gorngv ih jaax hnoi oc, ih jaax hnoi naaiv, yie naaiv lungh ndiev mbuo buatc, yie ziouc gorngv mbuox mienh mueiz, yie gorngv, yie hnyouv mun jiex, dongh yie mv oix haiz jiex, dongh yie mv oix buatc jiex, dongh ih zanc hnangv nyungc zeiv naaiv, maaih deix hnangv ih zanc naaiv, maaih deix yiem yie ganh nyei buonv-deic jiu-baang yaac fih hnangv nyei maaih. Maaih deix dongh mbuo fu'jueiv cuotv seix daaih, ih ziex hnoi fai, buangv yietc hlaax nyieqc fai, maaih deix i hlaax buo hlaax fai, maaih deix yietc hnyangx fai, dorh daaih bun mbuo hlorpv jienv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien fai mbuo maan jienv buoz daux gaux yiem Ziouv nyei singx dinc, yiem jiu-baang nza'hmien daux gaux fongc horc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo, dorh ninh mbuo. Maaih deix diex maac aengx souv jienv laengz jienv, laengz ngaengc waac, laengz ngaengc waac longc Ging-Sou, Ziouv nyei waac njaaux fu'jueiv, bun fu'jueiv hlo daaih, ziangh horngh bun fu'jueiv hlo daaih, goiv hnyouv guangc zuiz zipv Yesu zoux Njoux Ziouv. Diex maac laengz zoux nyungc zeiv longx bun fu'jueiv. Diex maac laengz waac ziouc gorngv Tin-Hungh nyei za'eix heuc fai ginv ninh mbuo nyei fu'jueiv, ninh mbuo buangv hnyouv bun ninh mbuo fu'jueiv zoux Tin-Hungh nyei gong. Mv baac daaux nqaang daaih laaix seix zaangc nyei jauv, laaix seix zaangc nyei jauv ziex nyungc daaih mbuo hiuv duqv gorngv bun ninh mbuo leih go Tin-Hungh, bun ninh mbuo leih go Tin-Hungh daaih, yietc nzunc mienh lunx mienh leih go Tin-Hungh daaih, daaux nqaang daaih mingh longc mv sienx nyei mienh. Maaih deix mingh longc mv sienx nyei mienh, ninh dongh norm dorngx naaic yie buatc gorngv taux laaix yie maaih deix laaix gorngv yiem laangz fai zoux cing-jaa, aengx zoux cing-jaa, aengx mbenc cing-jaa, mbenc nyanc mbenc hopv, gen njiouh a'hneiv fungx ninh mbuo nyei dorn, fungx ninh mbuo nyei sieqv mingh bieqc mienv nyei houx, mingh longc mv sienx nyei, mingh longc mv sienx nyei mienh aah, dongh yie mv oix haiz, yie mv oix haiz liemh yie mv oix buatc. Haaix zanc dongh yiem jiu-baang maaih mv nyungc jauv naaic, yie lorz jauv oix zuqc mingh pien go mingh. Haaix zanc haih sekv liuz mbuo se haih daaux nqaang nzuonx daaih. Weic zuqc Ziouv zuoqc mbuo oc, Ziouv zuoqc mbuo yiem hmuangx, yiem hmuangx cuotv daaih oc. Yiem hmuangx cuotv daaih ih hnoi mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ih hnoi mbuo aengx daaux nqaang daaih aengx mingh bieqc nzunc hmuangx laaix mbuo haiz gorngv norm dorngx naaic mbuo haiz ndortv, mbuo haiz mun hnyouv jiex se dongh naaiv aqv. Hnangv naaic nyungc zeiv daaih ih zanc norm dorngx naaiv mbuo ih jangx hnoi naaic mbuo buatc taux gorngv nyei mienh ginv cai-doix laaix, mbuo buatc taux za'gengh mv hiuv taux gorngv wuov cai-doix nyei dorng jaa nyei gorn-nyuonh haaix dauh liepc daaih, mv ei Tin-Hungh nyei za'eix, ei baamh mienh nyei eix ziex nyungc daaih mbuo buatc dongh naaiv. Jiex daaih bun mbuo mangc taux, gorngv taux gorngv gengh oix zuqc sienx, oix zuqc ginv, ginv sienx Tin-Hungh nyei mienh longc zaux auv zoux nqox laaix gauh horpc jiex. Bun mbuo mangc mingh taux da'faam nyungc. Da'faam nyungc se bun mbuo mangc taux gorngv diex maac, camv nor maac, diex maac maaih buonc, maaih buonc tengx fu'jueiv ginv auv nqox. Hnangv norm dorngx naaic mbuo gorngv diex maac maaih, oix zuqc maaih buonc tengx fu'jueiv ginv auv nqox. Liuz norm dorngx naaic weic haaix nyungc yie oix zuqc gorngv taux naaic? Weic daaih gorngv zinh ndaangc hnoi naaic mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc se mbuo dorng jaa longc auv longc nqox, mbuo oix zuqc jiex sou ginv. Mingh lorz sai-ong daaih oix zuqc mangc sou, puix duqv jiex maengh juong, cingx daaih haih dorng jaa. Maaih deix wuov dauh dongh mbuo hnamv jiex wuov dauh, taux mangc sou mv jiex, maaih deix mbuo oix longc mbuo yaac mv duqv longc. Dongh mbuo mv oix longc wuov dauh mangc duqv sou jiex aqv, mbuo mv oix longc mbuo yaac zuqc longc wuov dauh. Yietc zungv naaic dongh zinh ndaangc hnoi naaic yietc nyungc mbuo hiuv duqv gorngv mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic mbuo lorz auv lorz nqox, lorz cai-doix nyei jauv naaic, yietc baeqv buonc baeqv, yiem mienh gox yietc baeqv buonc baeqv oix zuqc jiex sou ginv. Hnangv naaic ih jaax hnoi mbuo hnamv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih lorz auv lorz nqox naaic, mbuo diex maac mbuo mv haih tengx dorn-jueiv lorz auv lorz nqox. Mbuo mv haih tengx dorn-jueiv ginv auv ginv nqox. Mbuo hiuv duqv gorngv dorn oix zuqc ginv ninh ganh nyei auv, sieqv ninh oix zuqc ganh ginv ninh nyei nqox. Mbuo hiuv duqv gorngv dongh norm dorngx mi'aqv. Mv baac longc jienv jiex mbuo zoux, yie hnamv taux gorngv mbuo zoux die zoux maa nyei mienh, liuz aengx daaux nqaang daaih longc jienv jiex ih hnoi mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, liuz mbuo oix zuqc njaaux mbuo nyei dorn-jueiv bangc faix jiez gorn bun ninh mbuo hiuv sic daaih ninh mbuo 13, 14 hnyangx oc, 10, 12 hnyangx, 13, 14 hnyangx mingh wuov douc mbuo oix zuqc njaaux bun ninh mbuo hiuv taux, hiuv taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Liuz mbuo oix zuqc mingh lorz, mbuo oix zuqc dorng jaa longc nqox, mbuo oix zuqc longc sienx Tin-Hungh nyei mienh. Liuz mbuo oix zuqc jaa-ndaangc jiez gorn oix zuqc taux norm dorngx naaiv. Mbuo oix zuqc maaih waac haangh ndaangc. Hnangv naaic mbuo mangc taux Ging-Sou oc, maaih Ging-Sou gorngv taux yiem wuov Cong-Mengh Waac 23 zaang yiem 13 yiemc, 14 yiemc Ging-Sou gorngv, gorngv taux ninh gorngv taux mbuo mangc naaiv, meih oix zuqc longc, meih oix zuqc mborqv njaaux fu'jueiv, maiv dungx guangc. Meih longc biaav-bin, meih longc biaav fitv ninh, ninh maiv daic. Se gorngv meih maiv longc biaav fitv, meih ziouc, se gorngv meih longc biaav fitv, meih ziouc tengx njoux ninh nyei maengc maiv zuqc mingh yiemh gen. Mbuo mangc dongh norm dorngx se gorngv ih zanc mbuo jiez gorn mbuo nyei fu'jueiv laaix mbuo dorn fai sieqv, mbuo mv bangc faix njaaux bun mbuo hiuv taux gorngv dorng ginv, ginv dorng jaa nyei jauv. Lorz mbuo sueih binc mbuo nyei fu'jueiv hlo daaih, ninh mbuo ganh lorz doic lorz sienx Tin-Hungh nyei mienh fai lorz mv sienx Tin-Hungh nyei mienh mv deix jauv mbuo jaa-ndaangc mv jiez gorn lorqc. Mbuo taux ziangh hoc la'haav zanc se gorngv taux ninh mbuo hlo 18, 20 hnyangx daaih, taux ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo se gorngv ninh mbuo mingh lorz duqv dongh wuov ga'nyiec mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, wuov nzunc hnoi naaic mbuo, ninh mbuo hnamv doic, ninh mbuo hnamv doic ndo daaih fai ninh mbuo hnamv doic jiex ndaangc bieqc hnyouv daaih, wuov nzunc hnoi ninh mbuo guangc, ninh mbuo aqc duqv guangc aqv. Liuz norm dorngx naaiv za'gengh longc jienv. Da'yietv mbuo zoux die zoux maa nyei mienh mbuo zuqc njaaux. Da'nyeic nyungc mbuo zoux die zoux maa nyei mienh mbuo zuqc daux gaux. Da'yietv mbuo zuqc daux gaux weic mbuo nyei dorn mbuo nyei sieqv. Liuz haih ginv, mbuo taux ninh mbuo dorng jaa bun ninh mbuo haih lorz dorng jaa nyei jauv, lorz sienx Tin-Hungh nyei mienh, lorz yiem njang nyei mienh dorng jaa. Hnangv naaic gauh horpc jiex gorngv taux gorngv naaiv jei gorngv wuov Janx-Zei nyei waac gorngv, mbuo zuqc dongh nyungc sienx, dongh nyungc sienx fim liuz mbuo cingx daaih haih. Hnangv naaic nor mbuo longc cingx gorngv, da'gorngv mbuo njaaux duqv mbuo nyei fu'jueiv hnangv nor muangx waac lorqc, ninh ziouc mv zuqc mingh yiemh gen. Se gorngv mbuo mv njaaux lorqc, daaih ninh mingh dorng jaa longc mv sienx nyei mienh, ninh ziouc yiem njang, ninh cuotv yiem hmuangx bieqc cuotv daaih yiem njang, yiem gau njang liuz aengx daaux nqaang bieqc hmuangx. Naaiv ninh ziouc daaux nqaang mingh yiemh gen. Liuz doix hnangv jei gorngv, gorngv maaih deix wuov zoux cing-jaa mbenc nyanc mbenc hopv, norm-norm fungx mbuo nyei sieqv mbuo nyei dorn mingh longc maiv sienx nyei mienh aengx mingh bieqc nzunc mienv nyei houx. Liuz mv hiuv, yie maaih deix yie ganh maaih waac naaic taux yie ganh, mbuo aengx fungx mbuo nyei dorn fungx mbuo nyei sieqv mingh ndortv deic nyuoqc mingh bieqc hmuangx nyei dorngx aengx mingh fu-sux mienv. Naaic mienh hnangv nor maaih hnyouv hnangv naaic nor njien-youh orqc. Maaih ziex nyungc yie ganh hnamv taux mienh hnangv nor haih njien-youh hnangv naaic nor houc mbuo nyei dorn mbuo nyei sieqv mingh bieqc yiemh gen, mingh wuov mienv nyei houz. Hnangv naaic yie hnamv taux norm dorngx naaiv ih zanc gorngv taux mbuo, mbuo yietc zungv ndau mbuo sienx Ziouv mienh, mbuo zoux dieh zoux maaih mienh, da'yietv nyungc mbuo oix zuqc daux gaux weic mbuo nyei dorn mbuo nyei sieqv. Mbuo mv zeiz dangh kungx daux gaux hnangv, mbuo yaac oix zuqc njaaux, mbuo yaac oix zuqc njaaux. Hnangv dongh aengx maaih yietc kang, yietc kang mbuo yaac fih hnangv nyei Cong-Mengh Waac 29 zaang yiem 15 yiemc. Ninh gorngv taux longc biaav mborqv njaaux, yaac gorngv njaaux, fu'jueiv ziouc jaa cong-mengh. Mv baac se gorngv sueih fu'jueiv ei ganh nyei hnyouv zoux, ziouc bun maa zuqc nyaiv, ziouc bun maa zuqc nyaiv. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux dongh mv kang Ging-Sou njaaux aqv. Se gorngv mbuo mv mborqv njaaux, mbuo mv gorngv njaaux, liuz mbuo sueih fu'jueiv oix bungx lorz ninh mbuo, liuz sueih ninh mbuo, ninh mbuo ei ninh mbuo ganh nyei eix ginv, ei ninh mbuo ganh nyei eix zoux, daaux nqaang daaih mbuo hnamv taux mbuo nyei zoux dieh zoux maaih mienh mbuo zuqc nyaiv mv zeiz. Ih hnoi mbuo nyei dorn-jueiv mingh dorng jaa mingh longc mv sienx nyei mienh, mbuo nyei da'gorngv naaic mbuo zoux dieh zoux maaih nyei mienh zuqc baaic hmien, zuqc nyaiv. Hnangv naaic bun mbuo hnamv taux dongh norm dorngx aqv. Norm dorngx naaic ih zanc yie ganh nyei nza'hmien buonc, yie mv zeiz gorngv taux yie ganh nyei nza'hmien buonc. Yie gengh, yie mbuo hmuangv doic laaix yie mbuo gengh oix zuqc jaa waac, jaa waac zanc-zanc jaa jienv waac bun mbuo nyei fu'jueiv hlo jienv daaih, oix zuqc jaa waac, oix zuqc njaaux, oix zuqc hnoi-hnoi oix zuqc maaih daux gaux weic mbuo nyei fu'jueiv, bun mbuo nyei fu'jueiv. Maaih deix hiuv duqv gorngv maaih deix ninh mbuo mingh zuoqc doic ga'nyiec, maaih deix hiuv duqv gorngv fu'jueiv laaix sieqv fai dorn, maaih deix ninh mbuo zuoqc doic ga'nyiec mv sienx mienh, maaih deix ninh gorngv, yie mbuo jiu tong a'nziaauc doic hnangv lorqc, yie mbuo maiv longx lorqc. Mbuo hiuv duqv gorngv maaih deix laaix ninh mbuo hnangv naaic nor gorngv nyei, mv baac mbuo jaa-ndaangc, ei mbuo Iu-Mienh gorngv maaih joux waac gorngv jaa-ndaangc faam-ciqv. Se gorngv mbuo mv jaa-ndaangc faam-ciqv aqv, taux setv mueiz nyei daaih laaix mbuo goiv wuic mv nzuonx aqv. Hnangv naaic nor, mbuo juangc jienv mbuo hoqc Ziouv nyei waac jiex daaih maaih buo ginc se hnangv naaiv. Aengx jiex daaux nqaang daaih setv mueiz, setv mueiz yaac ndaangc jiex daaih Yauh Fuqv Saeng Die yaac duqv doqc dongh mv yiemc Ging-Sou taux setv mueiz naaic, yie yaac oix dorh dongh wuov yiem da'nyeic Ko^lin^to da'luoqc zaang 14 yiemc taux 17 yiemc daaih benx setv mueiz waac doqc bun mbuo juangc jienv muangx, dorh mv deix Ging-Sou nyei waac dorh daaih kuinx mbuo yietc zungv mbuo sienx Ziouv mienh. Mbuo mangc gaax yiem 14 wuov yiemc ninh gorngv, sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh maiv dungx jiu doic. Kuv sic caux waaic sic hnangv haaix nor haih jiu tong? Njang caux hmuangx hnangv haaix nor haih juangc yiem? 15, Giduc caux Mbaa^an zienh hnangv haaix nor daaih goiv? Sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh maaih haaix nyungc juangc jienv nyei buonc? 16, Tin-Hungh nyei singx dinc caux miuc-fangx hnangv haaix nor haih doix-dongh? Weic zuqc yie mbuo zoux ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei singx dinc, hnangv Tin-Hungh gorngv nor, Yie oix caux yie nyei baeqc fingx yiem, oix yiem ninh mbuo mbu'ndongx. Yie ziouc zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh, ninh mbuo yaac zoux yie nyei baeqc fingx. 17, Weic naaiv Ziouv gorngv, Meih mbuo yiem ninh mbuo mbu'ndongx oix zuqc cuotv daaih, oix zuqc caux ninh mbuo bun nqoi, maiv dungx muoqv maaih uix nyei ga'naaiv. Yie ziouc zipv meih mbuo aqv. Mbuo buatc taux Ging-Sou kuinx mbuo, mbuo buatc Ging-Sou kuinx mbuo gorngv duqv mengh gau orqc. Mbuo buatc taux Baulo yietc dauh Ziouv nyei kuv bou weic kuinx taux Ko^lin^to jiu-baang, weic zuqc Ko^lin^to jiu-baang maaih la'nyauv nyei jauv, maaih lunc nyei jauv, maaih sienx cou nyei jauv, maaih ziex nyungc nyei sic jauv cuotv. Mbuo buatc taux dongh mv deix naaiv. Mbuo buatc taux Baulo longc mv deix waac-naaic, longc mv deix waac-naaic, longc mv deix waac-naaic camv gau weic bun taux yiem Ko^lin^to jiu-baang nyei mienh muoz. Weic zuqc gorngv mv deix waac-naaic yaac fih hnangv nyei naaic taux ih hnoi mbuo, naaic taux naaiv nor se jiu-baang, naaic taux mbuo yietc zungv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yiem naaiv Việt Nam nyei mbuo sienx Ziouv nyei mienh, Taiv-Guoqv, Meiv-Guoqv, Canada, Faa^lang^se, haaix ndau yietc zungv fih hnangv nyei mbuo yietc zungv sienx Ziouv mienh, naaic taux mbuo sienx Ziouv mienh. Naaic gaax mbuo mv deix Ging-Sou naaic mbuo, mbuo ganh oix zuqc longx-longx nyei doqc, yaac oix zuqc longx-longx nyei dau, dau duqv horpc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, yietc zungv oc. Meih mbuo juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac jiex daaih se nzengc mba'naaiv. Tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo yietc zungv. Laengz zingh Ziouv nyei bou, muonz dorh Ziouv nyei waac taux bun mbuo hiuv duqv gorngv cai-doix nyei gorn-nyuonh orqc. Ziouv Tin-Hungh liepc daaih ih norm ziangh hoc, mbuo duqv muangx haiz Ziouv nyei waac jiex daaih longx haic, yangh Ziouv nyei bou daaih. Norm ziangh hoc tov Li oc, Li aac, ih muonz mangc gaax Ziouv nyei waac hnangv nor lengc jeiv orn taux Li. Maaih Li caux naaic mv gaengh dorng jaa orqc. Mangc gaax hnangv nor zipv Ziouv nyei gorn, cai-doix nyei gorn-nyuonh daaih. Liuz tov Li oc, Li aac, mangc gaax ih muonz Ziouv nyei waac hnangv nor orn taux Li gorngv deix bun yie mbuo gaax. Oc, laengz zingh wuonh doz fin-saeng oc. Yie kanh nor, yie laengz zingh Ziouv, ih muonz Ziouv nyei waac bun taux yie ganh nor buatc wuov dorng jaa nor za'gengh longc jienv haic. Weic zuqc naaiv se benx Ziouv ninh ganh liepc daaih. Yie hnamv taux hnangv Ziouv nyei baeqc fingx maiv haih mingh caux wuov mv sienx nyei mienh dorng jaa nor, yie kanh haic ndau wuov hnangv yie maaih deix yie nyei a'nziaauc doic nor, ninh mbuo gorngv, yie oix zuqc, yie hiuv duqv yie daux gaux, Ziouv haih bun yie nyei, mv baac yie oix zueiz jienv zuov Ziouv kanh dorh daaih hnangv. Hnangv naaic nor, se hnangv Ziouv nyei za'eix. Mv baac aengx maaih deix nor, ninh mbuo gorngv ginv ndau wuov nzueic nyei dorn fai maaih hnyouv longx, mv baac yaac longx nyei. Yie ganh nor, yie jangx taux naaiv yietc Ziouv nyei waac gorngv liuz, yie aengx jangx taux naaiv deix waac liuz, yie kanh haic hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, longc jienv jiex se mbuo juangc jienv sin, mbuo juangc nduqc dauh Ziouv nor, mbuo cingx daaih haih gapv duqv doic hnangv Ziouv nyei waac gorngv wuov nor. Mbuo se gorngv mbuo benx Ziouv nyei mienh, Ziouv ninh daic weic mbuo, ninh ginv mbuo benx ninh nyei baeqc fingx liuz, mbuo mv haih mangc piex Ziouv nyei en liuz mbuo aengx mingh longc fai mingh caux ninh mbuo benx doic dongh mv gaengh sienx nyei mienh wuov, caux ninh mbuo dorng jaa oc. Yie buatc nor, laengz zingh Ziouv nyei waac ih muonz bun taux yie ganh nor, oix zuqc ziepc zuoqv nyei bangc Ziouv, weic zuqc mbuo ei mbuo kanh baamh mienh nyei hnyouv mangc fai m'zing mangc nor, mbuo kungx oix mangc hnangv, buatc ninh mbuo zoux sic longx fai ninh mbuo nzueic fai hnangv haaix hnangv. Mv baac longc jienv jiex se oix zuqc lomh nzoih juangc diuh jauv mingh. Laengz zingh Ziouv nyei waac ih muonz bun taux yie ganh hnangv naaic, se mbuo mangc dingc mbuo nyei cai-doic nor, yaac oix zuqc caux jienv mbuo juangc jauv mingh mangc dingc mbuo nyei nduqc dauh Ziouv yiem mbu'ndongx nor, mbuo i dauh mangc dingc mingh Ziouv nor, taux Ziouv nyei ziangh hoc mbuo haih buangh doic. Yie nyei hnamv se hnangv naaic. Laengz zingh Ziouv oc. Laengz zingh oc, Li aac. O, ih hiv yie naaiv duqv mbiungc aac, hlo nyei, mbuo maiv nangc haaix ndongc haaix. Naaiv aac, mbuo naaic haiz Ziouv nyei waac ih muonz haaix nor, liuz tov taan deix bun yie mbuo duqv hiuv oc naaiv aac. Laengz zingh oc. Laengz zingh fin-saeng oc. Yie ih muonz yie duqv zipv nyei nor yaac camv nyei. Yie zien-zien nor maaih waac naaic taux fin-saeng camv nyei weic zuqc yie ganh nor mv gaengh maaih, mv gaengh dorng jaa nor, yie benx yietc dauh dongh maiv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux camv nyei hnangv naaic. Mv baac mbuo mv maaih ziangh hoc bun yie naaic camv oc. Mv baac ih muonz yie zipv duqv nyei nor se ih muonz fin-saeng aengx gorngv yietc junc taux longc jienv nyei se za'gengh lorz hnamv Tin-Hungh nyei mienh caux mbuo hnangv. Mv zeiz sienx Tin-Hungh nyei mienh nor za'gengh maiv haih zorpc taux, maiv haih zorpc taux mbuo. Aengx bun yietc nyungc yie hiuv nor, zinh ndaangc maaih ziex nzunc nyei maa fai die fai ninh mbuo oix buatc dauh m'jangc dorn nor nzueic nyei, buatc longx nyei, buatc maaih nyei nor, haiz oix bun mbuo longc, weic zuqc ninh mbuo nzauh-heix mbuo mv maaih zaah wuov nyungc wuov, liuz ninh mbuo hnangv naaic zoux. Ih muonz fin-saeng aengx daaih gorngv se hnangv naaic nor maiv horpc. Oix gorngv mbuo deix mienh lunx mienh gaengh maaih zaah muangx jienv nor, za'gengh hnangv naaic nyei oc. Mbuo nyei zaah nor, mbuo daux gaux caux Tin-Hungh liuz, maaih joux waac nor, maaih dauh fin-saeng mbuox yie liuz yie jangx gorngv za'gengh longx haic nyei waac nor, ninh gorngv, hmien nzueic maiv ndongc hnyouv nzueic. Mbuo mangc mienh, mangc mbuo nyei gorngv waac mienh fai naaic, mbuo mv zeiz mangc hmien hnangv, mangc taux ninh mbuo gu'nyuoz hnyouv mingh wuov nyungc. Muonz nyei zipv nyei se hnangv naaiv. Laengz zingh fin-saeng oc. Laengz zingh. Aamen wuov joux, hmien nzueic maiv ndongc hnyouv nzueic, zeiz nyei. Laengz zingh oc. Haih daaih tipv deix nyei fai? O, se gorngv tipv nor mbuo nyei coc jiex mi'aqv, jiex mi'aqv oc. Yie naaiv duqv mbiungc hlo nyei. Liuz, tov Guei Sen fin-saeng daux gaux weic mbuo mienh lunx mienh, daux gaux ih muonz Ziouv nyei waac yaac daux gaux dingh oc. Yie naaiv duqv mbiungc hlo, ih muonz zungv haiz aqv. Guei Sen fin-saeng oc. Yie haiz nyei oc, fin-saeng aac. Ok. Fin-saeng daux gaux weic Ziouv nyei waac yiem ih muonz, yaac daux gaux weic mbuo mienh lunx mienh. Fih hnangv nyei daux gaux dingh yiem ih muonz oc. Hnangv nor ndau wuov ndaangc bun fin-saeng, se gorngv ndaangc bun Guei Sen fin-saeng daux gaux nor se oix gorngv laengz zingh deix ndau wuov, za'gengh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng camv haic, dongh fin-saeng za'gengh buatc jienv ziangh hoc mbenc mv deix Ging-Sou nyei waac gorngv taux hnangv nor, dorng jaa nyei guanh nyuonh yaac hnangv nor bun cai-doix. Yie hnamv daaih za'gengh benx longc jienv nyei. Se gorngv deix waac haih tengx duqv dauh i buo dauh mienh ginv duqv horpc wuov jaa, zungv ndortv buonv za'gengh longx haic. Mbuo buatc i buo buonc mienh dorng jaa haih maaih, hnangv gorngv maaih Tin-Hungh nyei fuqv yiem ninh mbuo dorng jaa nyei jauv, ninh mbuo nyei hmuangv doic za'gengh wuonv yiem wuov Ziouv nyei jauv nor, i buo buonc fai i buo dauh yaac za'gengh haih longx haic hnyouv haic. Mv baac mbuo sienx gorngv yiem naaiv nor maaih i dauh oc, maaih naaiv caux ndau wuov li i dauh ndau buatc mbuo gorngv deix, se laengz zingh Tin-Hungh. Hnamv daaih ndau wuov li gorngv liuz nor jangx jienv nyei waac oc, longc ginv ga'nyiec nyei mienh loh. Li nor zungv ba'laqc mv taux mbuo yiem haic, jiex jangx daaih taux yie zieqv mv nangc duqv ninh, yie laaic duqv haaix dauh fai nor, mv baac se nqa'haav haiz ninh gorngv waac se zieqv duqv. Nor se laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv nor mbuo nyei ih muonz se dingh njiec naaiv ndau wuov, tov ndau wuov, jiex jangx ndau wuov Guei Sen fin-saeng tengx daux gaux oc. Hnangv nor laengz zingh. Naaiv mbuo gapv jienv daux gaux, lengc jeiv se daux gaux weic Ziouv nyei waac yiem ih muonz, yaac aengx daux gaux weic yietc zungv mienh lunx oc yiem naaiv lungh ndiev. Lengc jeiv se benx mbuo Iu-Mienh oc. Liuz aqv, faam nor mbuo daaih dingh njiec nor. Hnangv naaiv mbuo gapv jienv daux gaux oc. Ceng Ziouv lungh zaangc Diex, laengz zingh haic Ziouv nyei en. Ziouv, meih benx longx haic nyei Ziouv. Meih yaac ginv ninh mbuo daaih benx lengc jeiv nyei mienh. Meih duqv njoux yie mbuo yiem hmuangx cuotv daaih. Ziouv, naaiv se benx meih nyei en. Maiv gunv ninh mbuo yietc fingx benx Iu-Mienh fingx, faix nyei, zoqc nyei yiem naaiv lungh ndiev, mv baac Ziouv meih corc liouh yie mbuo, mv bun yie mbuo zutc. Mv daan mbuo naaic hnangv, meih aengx dorh kuv fienx daaih taux mbuo mv fingx Iu-Mienh. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ziouv aac, se gorngv zinh ndaangc nor yie mbuo mv gaengh hiuv duqv meih, yie mbuo zungv mv maaih sou fai mv hiuv duqv haaix dauh liepc dorng jaa nyei jauv daaih. Maaih camv mienh nyei la'guaih dorng jaa hnangv, weic zuqc ei jienv diex maac fai ei jienv mienh gox ninh mbuo taux hnyangx-jeiv dorng jaa nor ninh mbuo heuc dorng jaa. Mv baac zien-zien maaih mienh camv corc mv hiuv duqv dorng jaa nyei jauv yiem haaix daaih, haaix dauh liepc jaa daaih. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv nyei en bun yie mbuo hiuv duqv taux meih nyei kuv fienx liuz, yiem meih nyei Ging-Sou nyei waac, meih yaac bun mbuo hiuv duqv gorngv meih se benx dongh zeix yie mbuo baamh mienh daaih wuov dauh, yaac meih ganh yaac liepc jaa. Liuz tov Ziouv bun yie mbuo duqv haiz duqv muangx, duqv hiuv taux dorng jaa nyei gorn-nyuonh liuz, bun yie mbuo zuqc ei jienv Ziouv nyei waac zoux, weic zuqc yie mbuo se benx Ziouv nyei mienh, Liuz mbuo ei jienv mingh nyei waac zoux bun mbuo nyei dorng jaa haih dorng duqv wuonv, liuz bun Ziouv nyei mengh haih duqv njang-laangc yiem yie mbuo dorng jaa nyei jauv. Mv daan mbuo naaic hnangv, weic zuqc Ziouv meih hnamv meih yie mbuo, hnangv naaic Ziouv cingx njaaux yie mbuo, bun yie mbuo mv ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, liuz bun yie mbuo haih buangh zuqc kouv yiem dorng jaa nyei jauv. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv nyei en ih muonz bun meih nyei bou, Zanh Fin fin-saeng die, duqv dorh Ziouv nyei waac daaih, mv daan njaaux taux mienh lunx mienh mv gaengh dorng jaa nyei hnangv, mv baac yaac njaaux yie mbuo fai aengx nzamc bun yie mbuo jangx taux Ziouv nyei waac lengc jeiv mbuo dorng jaa nyei mienh. Mv baac Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv mienh lunx mienh maiv gunv sienx Ziouv nyei mienh yaac zeiz, maaih mienh camv nyei ninh mbuo mv duqv haiz mv deix jauv, fai maaih deix ninh mbuo yiem jiu-baang fin-saeng zungv mv duqv njaaux taux mv deix jauv. Liuz maaih camv nyei ninh mbuo yaac mingh doqc sou fai aqv mingh zoux gong, mingh ganh norm dorngx mingh, liuz ninh mbuo mv duqv haiz mv deix jauv. Korv-fiqv haic nyei maaih camv mienh ninh mbuo mv hiuv duqv dorng jaa nyei gorn-nyuonh, liuz la'guaih mingh ginv mv sienx nyei mienh, weic zuqc yie mbuo yiem njang nyei mienh mv haih caux yiem hmuangx nyei mienh. Maaih mienh camv ninh mbuo dorng jaa i ziex douc fai i ziex caamx ziangh hoc, fai aqv maaih deix duqv fu'jueiv daaih hlo deix, liuz ninh mbuo guangc doic mi'aqv, weic zuqc ninh mbuo mv ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Weic zuqc ninh mbuo yaac mv hiuv duqv dorng jaa nyei gorn-nyuonh yiem haaix daaih, mv hiuv duqv Ziouv nyei en zingh weic liepc jaa. Ziouv aac, haiz hnyouv mun haic nyei bun taux ninh mbuo. Yie mbuo yaac mv oix yie mbuo nyei doic, yie mbuo nyei gorx, yie mbuo nyei njoux fai aqv, lengc jeiv bun taux wuov zoux mienh gox nyei mienh. Ninh mbuo yaac mv oix ninh mbuo nyei dorn, ninh mbuo nyei sieqv mingh dorng jaa caux mv sienx nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo ginv mv dorng jaa mv caux mv sienx nyei mienh nor, bun cing gorngv ninh mbuo ginv cuotv Ziouv, liuz ninh mbuo mv daaux nqaang nzuonx daaih sienx Ziouv liuz aqv, ninh mbuo nyei lingh wuonh taux setv mueiz nyei hnoi yaac mingh wuov deic nyuoqc. Hnangv naaic, yie mbuo za'gengh haiz guaax hnyouv, yaac haiz mun hnyouv haic. Se gorngv yie mbuo nyei muoz-doic maaih mienh mingh dorng jaa caux mv sienx nyei mienh, se haiz mv longx hnyouv yietc deix, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo hngongx jienv deic nyuoqc mingh, naaic se benx hngongx haic nyei, zoux hngongx haic nyei sic. Ziouv aac, tov Ziouv meih nyei Singx Lingh ganh yiem njiec lengc jeiv mienh lunx mienh nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih zieqv duqv fai ei jienv Ziouv nyei waac lorz cai-doix. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Tov Ziouv meih ganh dorh njaaux yie mbuo yietc zungv mienh lunx mienh haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux oc. Ziouv aac, zanc mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc jiex mbuo naaiv aqv. Yie tov Ziouv nyei Singx Lingh caux jienv mbuo dauh dauh dongh yiem, bun mbuo muangx haiz Ziouv nyei waac liuz, bun mbuo haih dorh daaih ginv longc yiem mbuo nyei maengc, mv zeiz gorngv mbuo haiz liuz ziang naaic ziangx mi'aqv. Ziouv aac, tov Ziouv meih ganh dorh njaaux yie mbuo oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv meih. Yie mbuo gapv hnyouv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Saeng kon micro oc. Ok, naaiv se laengz zingh fin-saeng oc. Yaac laengz zingh nor, fin-saeng, fin-saeng caux jienv wuonh sen naaiv li, hnamv daaih dingc nor leiz-baaix li caux jienv mbuo cuotv nyei, ninh mv nangc guangc mbuo mv bei, ninh guangc gorngv mbuo haaix ndoqc gorngv. Se laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv mienh muoz, mbuo se dingh nzengc mbuo naaiv dieh norm leiz-baaix nyei, mbuo aengx nzuonx daaih buangh daaih oc. Hnangv nor, ih zanc taux ziangh hoc mbuo bye bye mienh muoz aqv. Bye bye oc.